Дебилы. Опа. Дел дал, виси. Шайн хала дац, дахарниш тхош дехьерер. Хьо ма хаза, хьайн номер лун са, даха са дахалон дала. Сега телефоном я, сега номер. Я, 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 чу бу. Алло, номер. Изген воч аши чой бу тхаш дехьали тиш, тайгъа тиш. О, шич юа вистхила сам ваца, хил чу бу. Лах, чо хазам ду, цажи вылктал хари мах ваца, шу дехьали та тхош. Ма бацар. Хьо яла, дуьхьал, да со вуьгу истуш вац цу дигахь. А, да? А. Момент идем, чо, цу дигахь, да, моя. Вот. На улице. По-моему, целый день. Нормально. Вот, это сегодня в парке. А завтра? Ма! Кстати. Мама? Она вышла в магазин. А чё? У нас родственники с Франции приехали. Родственники. أبواك أولى ما ترى، فابدأ ببرك في وفاء، لترى السعادة والثواب، وترى نجاحك في الحياة.